helium and beryllium are metals. Boron is a metalloid and carbon is a non-metal. 如果你好似頭先嗰個同學咁，見到、聽到、聞到科學就覺得頭暈、心煩、氣躁嘅話，你可能患上咗科學恐懼症。呢個病冇藥醫，醫生幫你唔到，佢更加幫你唔到啦。但係浩宇 Science Week 幫唔到你。由 Student Union、English Department 同埋 Science Club， 我哋三者攜手合作，為同學仔帶嚟一個不一樣與學習於娛樂嘅科學週。Wow Science Week！ 無論你係想宵夜，抑或係食雪糕，甚至係俾人撞哇，或者係接飛鞋，我哋浩宇 Science Week 都可以滿足到你。Beyond your imagination Science Week 體驗科學，嶄新感覺。由4月15至19日，中學有教操場，1點15至50分。